afektu dary. Usiadłem na krużganku, oazą mi chmury i wiatr. Oddycham głęboko. Czegoś mi brak. W pamięci wibrują wspomnienia. Twoje oczy warte zapomnienia. Dłonie balsamem zwilżone, który był żyłą spełnienia. Poezją bajeczną, słowami w amoku odkrywałem raju obszary. Dotykałem tętnicy pożądania, pulsującej błaganiem. O jeszcze, o afektu dary. Wiatr okrutnie otrzeźwił rozum. Miałaś łzy w oczach, roniły się błogostanem. Będę tu siadał codziennie. Marzenia mam wołaniem strojone, twym urokiem ubrane. Bądź mi poematem. Dusza wzdycha, w głowie myśli pokutne. Szum wiatru kłóci się z nocną ciszą. Absolutem samotność. Urojone obrazy dekorują wspomnienia. Każdy dzień pułapką. Bronię się zasłuchaniem w improwizowanych nutach. Błogosławieństwem mi kałamasz i czysta kartka. Życie było mgnieniem. Los sprawił, że pojawiłaś się ty. Wypełniasz sobą moje sny. Bądź mi poematem i muzyką. Pozamykaj do absurdu w bramy drzwi. Pikselami uczuć kolorowo maluj dni. Wybierzemy się w podróż daleką. Pomożesz kajdany smutku zrzucić mi. Zabierzemy tylko marzenia. Bez nich nie możemy żyć. Bądź mi zorzą. Bądź mi zorzą, bądź mi łuną na samotności u górach. Ozdobisz jałowe godziny wypełnione goryczy magmą. Intymnym szeptem rozpłomienisz żądzę. Jedwabiem doznań kobiecą aurą otoczysz. Bądź tancerką na skrawku upojenia. Wahadło czasu płatkami dni zatrzyma czas na ołtarzu wzruszeń. Półnagie nuty zagrają tajemniczo. Urojone akty zakotwiczą się idylicznie, obyczajom niechętne. Bramy niebios. Głuchym brzemieniem, podejrzeniami udekorowaną kotarą orzesz to, co bywało zaraniem. Zasłaniasz obrazami ślady atrofii, brylantami moich uczuć sypiesz nienawiści ścieżki. Akrylowym kurzem, jak toksyną, dekorujesz werbalnie drzwi do nicości. Zostawiasz za sobą mroczne smugi cierpienia, serce kaleczysz, sycisz się gorzkim smakiem zemsty. W oddali widzę bramy niebios. Strzepujesz z siebie ostatnie klątwy darowane groteską. Uracza się kosmosu energią. Podam rękę tym, którzy usłali mi życie światłem i prawdziwą miłością. Byłaś mi bryzą. Strumieniem namiętnych doznań, jedwabną nicią uczuć. Wyzwoliłaś chęć do magicznej wędrówki przez miłości zaświaty. Pasjansami wieczornych dotyków, mistycznie ścieżkami gorących dłoni pod poduszką zawstydzenia, gorące wyznania słane ziarnami tęsknoty. Zanuciłem na gością wylane nuty. Dotykiem i szeptem wyzwoliłem cuda.
umiłowaniem i podziwem żeglowałem do portu spełnienia. Byłaś mi bryzą i drogowskazem. Nurkowałem olśniony perłami twych oczu. Ogień palił się długo do sytości granic. Chwilo, chwilo, odurzyłaś zmysły, grasz falami, teatrem wrażeń. Chwilo, krótka pocieszycielko, zwalniasz oddech, serce bije szybciej. Zostawiasz mnie, z pamięci znikniesz, nie wrócisz, nie zabiorę cię tam. Ciemne niebo, chmury jak paciorki rozmiłowanych, zapomnianych namiętności. Odchodzę. Słońce zaszło. Zostawiło samotność i smutek. Wrócę tu jutro. Zanurzę się w niebie za przyjaźnie z wodą. Chwilo, znów spotkam ciebie. Czekają poeci rzeźbiarze. Soki pną się do góry, wabione słońca refleksami. Wieńce pąków zielenią stroją. Natura histerycznie broni zimy mroźną tyradą. Pod kulawą już presją, na nic lamenty chmurzenie nieba. Odpuść, naturo, chcemy łąk zielonych i chleba. Drzewa żebrzą o więcej. Słońce wibruje niepewnie, wykreuje niebiańskie pejzaże. Wie, czekają poeci i rzeźbiarze. Modlitwą gotują pędzle malarze. Poematem, metaforami usłanymi hardo zaklinają niebo. Czekam pod naszym niebem. Czekam. Po kolorach tęczy spłynęły wspomnienia. Chcę zobaczyć niebo w twoich oczach. Chcę usłyszeć nasze słowa, które zakochaniem pachną. Barwne kwiaty w twoich oczach niech będą wędrówki początkiem. Pójdziemy tam, gdzie sady i łąki gwiezdne obudzą nas z przeżyć miłosnych naręczem. Ciała namaścimy zapachów wieńcem. Szeptałaś, wrócę, czekam pod naszym niebem. Człowieczy los. Lament. To ziemia płacze. Ludzie są intruzami. Potop nie pomógł. To niewytłumaczalne. Wszak cudem ten świat, żadną nam nauczką powojenne zgliszcza zabite dzieci. Poczęte życie też jest cudem, jedynym i bezcennym. Chrońmy to, co nam darowano. Człowieczy los jest kosmicznym mgnieniem. Nie rujnujmy matki, która dała nam byt i nas karmi. Do portu daleko. Gradem epizodów obdarowało mnie hojnie życie. Smakowałem je bez wytchnienia. Awatary wspomnień snują się w głowie, pasjans poukładany. Stało się to, co nieodwracalne. Były poparzenia i uniesienia. Nieme dni, eteryczne noce, bezwstydne słowa. Groteską mazane obrazy, tysiące negatywów, kadrów i zdjęć. Budzę się wyciszony pieśnią dotyku, do portu daleko, chłonę ciepło, granat nieba i piski mew. W dłoni dłoń. Dzieci. Każdy ma swój mały, intymny świat.
pielęgnuje nadziei w sercu kwiat. Obdarzona niebiańskim talentem, rysujesz wyobraźni moją twarz. Zniknąłem nagle z waszego życia. Nie piszemy, nie dzwonimy. Coś jest nie tak. Odezwij się choćby urwanym słowem. Ja czekam wciąż stęskniony we łzach. Gdzie jesteś, tato? Gdzie serce masz? Zamknij swe oczy, usłysz mój płacz. Mamy tylko ciebie i tylko raz. Jakaś zła siła rozdzieliła nas. Zamykamy dni smutnymi oczami. Kogoś nam brak, a mija czas. Może jutro znów będziesz z nami, tak naprawdę, nie tylko myślami. Gaszenie dnia. Wersy duszą słane po bezmurnym niebie. Czekają na finał. Może porwą ciebie. Strzępy słów pejzażem zniewolone oddychają pełną piersią, scenerią zauroczone. Bratają się z wodą jakby trunkiem, jasnością zniewolone. Żywioł paradnie gaśnie za kurtyną. Objawienia natury atoniczną paletą nie rozczaruje gawiedzi gaszeniem dnia zniewala. Jałmużna z nieba. Zrolowało się życie, ginie na bezdomnej fali. Bez fabuły, bez obudy, bywało różnie. Wyrzeczenia i trywialne azyle, czas nie pozwala na restart. Kilka dni pod platanami, parę klejnotów pamięci, toasty za zdrowie, usłany zimną wodą szlak do portu. Nie demonizuję, nie wyolbrzymiam, nowe życie poczęte. Nutami uczuć grała strun muzyka, niejedna pełnia melanżem skończona. Niespartańskie powroty pod napiętymi żaglami. Jałmużna z nieba zagłuszyła jęki, fregatą szczęścia, rejsem pod granatem, ołowiane myśli psują szyki. Zapadliska i kałuże wyobraźnię męczą, chórem zgodnym śpiewają nadziei spragnione, głodne myśli. Jesienne amulety. Odcienie jesieni malują świat. Jednych zachwycają, innych trwożą bliską zimą. Krople z nieba złotymi amuletami moczą drzewa, pola i łąki. Natura zasypia snem ukojenia. Dni i noce, jak z tytułu powieści, piszą się barwami smutku, który ożywiają jesienne kolory. Zbliż się i zanuć naszą piosenkę. Ścieżkami zakochania idźmy dalej. Niech gołębie pofruną tam za rzekę. Wrócą namaszczone modlitwą o miłość. Dni szybko zgasną. W kominku rozpalimy. Ogień żarem namiętności. Kawa w chodziewskiej porcelanie. Serca ogrzejmy pragnieniem wiosny. Jesień uśpiona. Kluczami ptaków na niebie wieści się jesień uśpiona. Dywany liści ścieli, ziąbem tętni powietrze. Wiatrem głaszcze trawy, żółtą sierścią pokryje parki. Dni cięte pięciolinią czasu. Grają ciemniejszą nutą. Rzęsami zachodów śpiewem fal oswaja z myślą o bliskiej zimie. W kałużach odbiją się smutne twarze. Z wesołym oraczem równają chmury. Pola wysiane wiosenną nadzieją. Uczucia nie gasną, płoną tęczą barw. Serca biją żarliwie,
uskrzydlone adoracją miłości. Przyjdź, pójdziemy razem na rośne łąki ją przywitać. Jesień przywitamy szeptem. Popłyńmy razem rzeką czasu. Jesień przyszła dekorowana deszczem. Pomogą nam wiosła wyobraźni. Zostawimy smutki w poczekalni wieczności. Zasypiać będziemy pod nieba granatem. Twoje warkocze na mokrej trawie. Dotykać będziemy kwiatów aurą uczuć latem gorących. Ogrzejemy dłonie i serca. Słowa będą jak wino. Wargi zroszą się jesienią. Będziesz mi ogrodem i baśnią. Mój śpiew popłynie wieczorną bryzą. Wybudzi ptaki z błogiej drzemki. Może znajdą dla siebie tony i dźwięki. Na chwilę zapachnie latem. Przytulimy wspomnienia. Szeptem ją przywitamy. Jesień.